Is é mai go bhaidí de lugálasteach éonar le haid seirbhísí rialta sin éireann, le cúntas fíoraithe béitún an ruachtaná ar go leor seirbhísí Airlíne. Iniu tá spánaí dit conas de chuntas banúsach mai go bhaidí a iarú lastit an chéad dádochtúir tar éis daglah safe. Chuntasú bé cúntas banúsach mai go bhaidí, iver PSP agus iver gohan éirithe wet, mar a bhfuil gach ceandaobh seo agat féic le de hull ar leithní CCna mai go bhaidí. Ar dús, téigeadí mygovid.ie agus clicáil ar an gnápa Logálasteach le mygovid. Tuairfar an sin thu chuig an scáilán Logálasteach, áitir féile le de cheola riamhhuist agus de feasach le churasteach. Nuair bhéh siad churasteach agat, clicáil ar Logálasteach le mygovid. Nuair bhéh tú logáilta isteach, clicáil ar an gnápa Fíorí de Chuntas sa chúine uachtarach ar dheis den leathnach. Churasteach d'fhir PSP sa réimse tá ann agus clicáil ar an chéad céimile chun leanúnta rá. Anéis be de 100% agus d'fhir gohan éirithe ag teastáil wet. Nuair atá siad seo agat, clicáil ar an gnápa Tosaí ag bun an leithní. Iarfúirt an sin na 100% chuirtú ar fáil le an aglah safe a churasteach. Churasteach do chéad anam, do chluine, do gáth a brethe, do chluine brethe, agus sline brethe do mháthair. An sin seolamid cód 6 chuig d'fhir gohan éirithe, chur an cód isteach sa réimse ar an scáilán. Chogordas, tá de chuntas fíoraithe anois, tá súlagáin go mbeadh tú taitneamh as na seirbhísí nua go léir atá ar fáil dit. Gur magat.